So, hello mga kawaraynon. So, for today's video ngayan mga kawaraynon, nag-harvest ngayan kami han amon tanom nga mais. So, an tanom ngayan namon nga mais mga kawaraynon is sweet corn. So, an kuan la ngayan hiya mga kawaraynon ngada is, an akon ngayan ginkukuha, an mga reject la. Kay an iba kasi nga, an mga goods hiya, an akon kasi bugto ngan han akon gihap. Siyempre, an akon special someone, charot, sana all. Balitaw. Amo po ito ngayan an ira nakuha nga mga goods. As usual hiya mga kawaraynon, mga pira la po hiya ka, mga usa la po hiya ka sako kay damo kasi an mga reject. Halos gihap, mga katunga hiya han sako. Amo nga medyo gihap, baga hin. Siyempre, malain gud gihap once nga mas damo talaga iton reject kay, siyempre, diri na gihap nababaligya. Ngan di mo na gihap hiya makakapagkakitaan, di ba? So, useless lang. Pero as okay naman liwat kay natutuon mo man gihap or nakakaon mo gihap iton mga reject, di gihap napapabay-an. And siyempre, nakakapag-share ka pa ha iba nga mga tawo. Kay may mga tawo talaga nga nangangaro hiton ngada. So, an mga kalapit la namon nga baryo or mga taga didi la liwat ha amon. So, gindadara po ito namon nga para gihap namon ipanhatag. Danay gihap, pwede man gihap iton hiya igbaligya, kaso yana kasi nga kuan talaga han mais is barato la talaga hiya, amo nga mas kuan talaga nga pabay-an na la hiya kaysa magpinuro pa sa hila, di ba? Kay haros yana kasi mga kawaraynon, an mais talaga is sobra ka barato nga didi ha Calbiga. Amo nga maaram ako, tanan nga mga nag-ano gihap han mga mais, nagtanom is naapektuhan gihap nga haros na la aruon. Kumbaga, halos waray na an sakripisyo han mga parag-uma, di ba? Baga na-useless la an ira mga pagsakripisyo ngadto han ira mga tanom. So, for that, never give up ha aton mga pakabuhi nga sugad, bisan kon baga danay nadidimalasan kita hadton aton pagtatanom nga may time talaga, no, nga nababaratuhan iton aton mga tanom. So, common ngayan adto namon mag-harvest, mga kawaraynon, is sulod na namon ha sako kay para gihap matansya kon hain an mga reject, kay gin-iba-iba kasi, bawal kasi iton hiya mga kawaraynon nga kailangan talaga dida na nga ig-arrange mo na, kailangan ighiwalay mo na adton mga reject ngan han mga goods gihap. So, amo iton an amon ginhimo. Ngan katapos hadton mga kawaraynon, nagsingadto gihap kami han amon tanom nga janggo kay nagkukuha kasi kami ngada mga kawaraynon kay bisan diri namon pa hiya igbabaligya kay syempre nag-uutan gihap kami or may mga susun-uran la. So, kailangan namon nga mag-advance nga pagkukuha. So, amo la ngayan adto mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat an iyo permi pag-support ha akon. Bye-bye!